Аътты мунуптар, эзеңгини холдан соп алыр. Эзеңгини холдан бистиңер улустар бар, согар улус, эзеңги согар. А бис догум диглээр бис, а хөлүн тып алыр бис. Че, колун кылып турган, иштинден тыртар колун, ол колун амды бо багны уушааш-ла кымый кылып алыр. А бо чүве? А бо малдың дүгү. Бо малдың дүгүн амды мынчап-мынчап эжер. Эжип-эжип алгаштан сырып алыр мону. Ол чеп бе? А мону бис кожалаң деп айтыр бис. Чүү деп? Кожалаң. Кожалаң бе? А доңгулактап мону эжер болза, бис чеп деп айтыр бис. Мону кожалаң дээр. Мону амды мынчап эжип-эжип алгаштан, дакпыр-дакпырын мынчап чергелей туткаш, ийи ужун чүвеге баглап ап сырыыр. Мунун теменени өткүрүп, бээр үндүрүп ап, боюндан ыңай өткүргеш, муун үндүрүп ап, бо сырып каан кожалаң, кожалаңның бо чыткан үзүү. Мону кожалаң дээр бис. Бис мону. Ол кандыг ажыктыг? Бо мал баглаар, дөө өг куржаар, өгге баг кылыр. Эзир база аътка баглаар. Бо аътка мунун тыртар, төш колун кылып алыр, колун кылыр. Колун кылыр бис аътка. А мынчалдыр кымыйлаш бо ийини холбааш, борта ыяш чыкты кылгаш, муун коксап киргеш, аътты-даа дужап каар бис муну. Мал-даа дужап каар бис бо. Ындыг дужак болур. Мынча. Борта коксаа келдир эмес бо арага. Муун коксап киргеш, мооң ужунга ыяш кииргеш, муңгаштааштан киженнеп дужап каар бис. Бо ындыг. Ону кожалаң дээр бис. Силер аныяк бичии тургаш, тыва тоолдар дыңнаан бе? Тыва, бистиң мынаар бурунгаар бо Моол черинден ыңай бир тыва улус бар деп дыңнаан мен. Улус хоочулажып турган, тыва улус бар. Хемчик Тывазы чүве хоочулажыр. Кандыг тоолдар хоочулаан? Теве дугайында чүвелер. Ол бистиң бо улуг улустар-ла чүве хоочулаар. Ам чүнү мен ону, ол черинге мен барып көрбээн. Ам тоолчулар эвеш, ховар. А ол ында ындыг тыва улус бар деп мен дыңнаан. Чөөнге ол Көк-Согай деп черге турган тывалар, ам сөмүвүс мында кээп калган. Бо Моол черинде мында бис. Чаа, улуг көрдүвүс. Чаа, чаа. Солун болган. Ам-даа чүү солун хоочулаксап турар? Ам хоочулаксап турар чүве-даа чогул менде. Чаа. Сен ийи-үш чыл келдиң, таныштывыс, бир өг ишти хептиг, өөрүп тур бис, келирде кээп чоруй баар. Байырлап тур бис. Чаа, силерге база байырлыг, улуг көрдүвүс.